Ko hoku makatuʻu ʻa Sihova, mo ʻeku kolo, mo hoku fakamoʻui. Ko hoku ʻOtua, ko hoku mālohi, ʻa ia te u falala ki ai. Ko hoku fakaū mo e mālohi ʻo ʻeku moʻui, mo hoku hūfanga māʻolunga. Te u ui kia Sihova, ʻa ia ʻoku ngali mo ia e fakafetaʻi. Ko ia te u moʻui ai mei hoku ngaahi fili. Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he ongo fefine ʻoku na vahevahe lēsoni he uike ni, Pasitia Afu pea mo Naitingeli Tupou. Pea ʻoku ou kole ke ʻunga atu ʻa e fakahoko fatongia ni he fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fiefia ki he laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo faʻē ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko ha sola kimoua kia kinautolu ʻoku mamata mai. ʻOku ou lau ko e koloa naʻa ʻeku kei maʻu faingamālie ke u fokoutua pē mei heni ʻo tufaki pē mei hoʻomo vahevahe. Mālō e feilaulau taimi. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa, ʻo ʻikai hoa pea mo taau pea mo hoʻomou vakai, fakamolemole ange kimautolu. Ko e ʻulu e lēsoni ʻo e uike ni, ko e fuakava ʻa e ʻOtua pea mo kitautolu. ʻOku fakamaʻunga e lēsoni ʻo e uike ni ki he tohi ʻa Teutalōnome, vahe 28, veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2. ʻOku ou lau atu pē ha kiʻi talateu nounou, kamata ai pē ʻetau ako lēsoni. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē, pea hoko ʻo pehē, kapau te ke tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ke tokanga mo fai ʻene ngaahi fekau kotoa pē, ʻa ia ʻoku ou fekauʻi koe he ʻaho ni, ʻe hiki koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻe ke māʻolunga lahi koe ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea hoko kiate koe ʻa e ngaahi tāpuaki ni kotoa pē, ʻo fetaʻomi kiate koe, ʻo kapau te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua. ʻOku fakaofo maʻu pē kia kita ʻete fakakaukau atu ʻoku tau hū ki ha ʻOtua ʻoku fuakava mo kitautolu. ʻOku ʻikai ke fakaaoao, neongo ʻe malava pē ke ne fakaaoao kiate kitautolu. Ka ʻi heʻene ʻofa taʻefaʻahakule, ʻoku ne fakaʻatā kitautolu ke tau kau fakataha pea mo ia ʻi he fuakava. ʻOku kalasi lalahi ʻe ua e fuakava ʻa haʻa tangata pea mo e ʻOtua. Kalasi ʻe taha ko e fuakava ʻoku faʻahi ʻe ua, ko e tangata pea mo e ʻOtua. Kapau ʻe fakahoko ʻe he faʻahi ʻe taha ʻa e konga ko ē ʻo e fuakava, ʻe toki fakahoko leva ʻe he faʻahi ʻe taha ʻa e konga ʻe taha ʻo e fuakava. Pe ko hono ʻai ʻe taha, te u fakahoko eni kapau te ke fakahoko ena. Ko e faʻahinga fuakava ʻoku makatuʻunga. He ʻoku makatuʻunga ʻa e meʻa, ʻa e hoko ʻa e meʻa ko ē, kapau ʻe fakahoko ʻa e meʻa ko ē. Ko e meimei ko e ngaahi fuakava, konituleki ʻo e ngaahi ʻaho ni ʻoku natula pehē ia. Te u ʻoatu ʻa e sēniti ko ē, kapau te ke ʻomai e foʻi keke ko ē. Pe ko e fulihi ki he tafaʻaki ʻe taha, te u ʻoatu ʻa e foʻi keke ko ē, kapau te ke ʻomai ʻa e sēniti ko ē. Ko e kalasi ia ʻe taha ʻo e fuakava. Ko e fuakava leva ʻe taha, ko e fuakava ʻoku faʻahi pē ia ʻe taha. Te u fakahoko ʻe au ʻa e meʻa ni. Tatau ai pē pe te ke fakahoko ha meʻa pe ʻikai. Ko e example ʻo e faʻahinga fuakava ko eni ʻoku ʻasi ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 5. ʻOku hopo ʻa e laʻā ki he angalelei mo e angakovi. ʻOku tuku ʻa e ʻuha ki he angatonu pea mo e taʻeangatonu. Pe ʻoku ke angalelei, pe ʻoku ke angakovi, pe ʻoku ke angatonu, pe taʻeangatonu, ʻe kei hoko mai pē ʻa e laʻā pea mo e ʻuha kiate koe. Ko e uike ni, te tau ako ai ki he faʻahinga fuakava ko ē ʻoku faʻahi ʻe ua. Pea ʻe ʻikai te u toe fakalōloa, ka te tau hoko atu ai pē ki he ngaahi kongokonga lalahi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ongo faʻē, fakamonūʻia atu ki hoʻomo vahevahe. ʻAho Sunday, ko e fuakava fakamoʻui, the Salvation Covenant. Pasitia, fakamolemole, ke ke talanoa mai ange ki he founga ʻoku tau maʻu ai ʻa e meʻaʻofa ʻo e moʻui taʻengata meia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e fuakava ko eni ʻoku ʻamanaki ko eni ko ē ke tau pōtalanoa ki ai. Kiate au, ʻoku ou tui ko e fuakava mahuʻinga taha pē eni ki he faʻahinga ʻo e tangata. He koeʻuhi ko e fuakava eni ʻoku ne hanga fakapapauʻi mai kia tautolu te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻo kapau te tau fili ki ai. Ko e ʻosi ʻa e kiʻi fakatātā ko eni ʻoku ʻasi ko ē he tau lēsoni. ʻOku ʻasi ai e ongo nima ʻe ua, ʻOku na kuku nima pea hili hona ongo nima ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ou tui ko e mahalo ko e fakatātā ia e fuakava ʻa e ongo meʻa ko eni ʻe ua hangē ko e foki. ʻA ia ko ē naʻa ke hanga ko ē ʻo fakamaʻalaʻala mai ko ē meʻa. Ka kiate au ʻoku ou pehē, naʻe mei fēfē nai kapau naʻa ʻoua hili hona nima he Tohi Tapu, ka na fealaʻaki hona ongo nima. Ala mai nima e ʻOtua, ʻo ne puke hoku nima. Tuʻu mai leva e foʻi lea ko e palōmesi, pe ko e promise, ʻi he nima e ʻOtua he ko ia ʻoku ne fai palōmesi. Pea tuʻu atu leva mei hoku nima e foʻi lea ko e commitment, pe ko e fakatapui kakato ia ko e moʻui. Koeʻuhi ʻe haʻu leva e palōmesi ʻa e ʻOtua, mo ʻene fuakava, ʻalu atu au mo ʻeku tauhi, mo ʻeku commitment ko ē ki ai, and then we work in partnership. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ai ko ē kapau naʻe ʻoua hili e ongo nima he tohi ka ma fealaʻaki, he koeʻuhi we are going to work in partnership. Ke hā? Ke aʻusia ʻa e fuakava ko eni ʻo e moʻui taʻengata, ʻa eni ko eni ʻoku talanoa mai ko ē ki ai ʻetau lēsoni ko ē ʻi he efiafi ni. Ko e pekia ko ē ʻa Kalaisi ko ē ʻi Kalevale, naʻa ne hanga ʻo fakafaingamālieʻi ʻa e fakamoʻui ki he taha kotoa pē. ʻIkai ke tatau ia mo e fuakava ko ē fakafaʻahitaha ko ē naʻa ke lau ko ē ki ai. Kae kehe, neongo naʻe pekia ʻa Sīsū maʻa e tokotaha kotoa pē, ka ʻoku tokolahi e kakai ia te nau miss out ʻa e fuakava ko eni. He koeʻuhi ko e hā, at the end of the day, ʻe kei hanga pē he ʻOtua ʻo tuku mai kiate kitautolu ʻa e power of choice, tau fili ki ai, pe ʻikai. He pehē mai ʻe Mātiu vahe 7 veesi 13 ia mo e veesi 14. Veesi 13 pehē mai, ko e hala ia ʻoku fāsiʻi, pea ʻoku fakatau ia ki he moʻui, ka ʻoku tokosiʻi pē kakai ia ʻoku ʻalu ki ai, ʻoku nau fou he hala fāsiʻi. Veesi 14, ko e hala ʻoku fālahi, ko e hala ʻoku fakatau ia ki he mate. Ka ʻoku hā, ʻoku ʻalu ai pē e tokolahi ia ʻi he hala ʻoku fakatau ki he mate. Ko ia ʻoku ou pehē ai, neongo e fuakava ko eni ʻoku ʻomai ʻo fakapapauʻi mai te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ka ʻo kapau he ʻikai ke tau fili ki ai, te tau kei fou pē tautolu ʻi he hala fālahi, ʻa e hala ʻoku fakatau ko ē ki he mate. Sione, ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 13, tala mai kiate kitautolu, kuo tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu ʻoku tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tui. Koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻUluaki meʻa ko ē ke tau sio ko ē ki ai, ko e founga eni ko ē naʻa ke fakaʻekeʻeke. ʻUluaki, kuo pau ke tau tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko ia naʻa ne fai ko ē ʻa e feilaulau ko ē ʻi he funga kolosi, kae hā, kae lava ko ē ke maʻu ko ē moʻui taʻengata ko eni ko ē ʻoku tau talanoa mai ko ē ki ai. Kamata pē ko ē ʻa Sione ko ē he veesi 12, he veesi 13, tala mai Sione, kuo tohi. He ko e fakamahino mai Sione, tala mai Sione, I'm only doing the writing. Ko e fuakava ia ko eni, ko e fuakava ia ʻaʻaku. I'm the writer. Kuo tohi, it is written. Ko e folofola, ko e folofola tonu mai pē ʻa Sihova. Te mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻo kapau te mou tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sum up he veesi 12, tala mai veesi 12 kia tautolu. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ʻikai te ne maʻu ia e moʻui. Silaʻi ʻaki ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Ko e tohi ʻiloa eni pea kuo tau ʻosi angamahino ki ai. Konga kimui. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae hā, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea naʻe ʻosi mahino pē eni ki he ʻaposetolo ko Paula, ʻa e natula ʻo e aleapau ko eni. He ko e taimi ko ē naʻe ʻilo ai ʻe Paula ko ē kuo ofi ko ē ʻaho ko ē hono lilingi, naʻe fiefia neongo naʻe ʻiloʻi ʻe Paula kuo vave ʻene mate, ka naʻe fiefia he naʻa ne ʻiloʻi ko hono kaumeʻa fafale ko eni, ko Tīmote, ʻoku ne kei tui, mo ne pikitai ki heʻene tui, ʻa e tui ko eni ko ē naʻa nau ngāue ko ē ki ai. Tala mai leva kia tautolu he tohi ʻa 2 Tīmote vahe 4 veesi 8, ko e lea eni ʻa Paula. He kuo u tali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui. Ngata ai. Kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki. Ko e fakamaau māʻoniʻoni, pea ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki ʻoku ʻofa ki hono fakahā mai. Mahino kia Paula, ʻoku ʻikai ko e tui pē. It is more than that. Ka naʻe pehē ʻe Paula, heʻikai te u polepole ʻi heʻeku ngaahi ngāue, he ʻikai ke makatuʻunga ai ʻeku moʻui. ʻOku tuʻunga ʻeku ngāue ʻi he tui ko ē naʻa ku maʻu. Pea ko e tui ko ia ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻa ē ko ē ʻoku ou nofo hohoi, ʻa ē ko ē ʻoku ou nofo vivili ki ai, ki he māʻoniʻoni. Ko e palōmesi ko eni ʻo e moʻui taʻengata, ʻoku ʻikai ko ha misi, ʻoku ʻikai ko ha talanoa pē. It is real. ʻA e palōmesi mo e fuakava ko eni. ʻOku pau. Pea he taimi naʻa ku sio ai ko eni ki he pau ʻa e foʻi palōmesi ko eni, naʻa ku fiefia au ke u hanga fakahingoa e foʻi palōmesi pe ko e foʻi fuakava ko eni, the blessed assurance. Pea ʻoku ʻi ai leva hano foʻi talanoa, ʻa e foʻi lea ko eni, he taʻu 1873, pehē ko e fefine faʻu hiva ʻiloa himi, ko Fanny Crosby. Naʻa ne ʻeva atu ai ki he ʻapi hono kaungāmeʻa ko Fipe. Pea taimi ko ē naʻa na nofo ai, ko e ongo fefine ko eni, ko e ongo fefine punake fakatouloua. Naʻe tātā ʻe Fipe ha foʻi fasi naʻa ne hanga faʻu, naʻe teʻeki ai pē ke hivaʻi, naʻe teʻeki ai pē ke fakalea. Ka ne kole ange kia Fanny Crosby, fanongo muʻa ki ai, pea fanongo, pea he ʻosi ko ʻene fanongo naʻe talaange ʻe Fipe, Crosby, ʻoku ke pehē ko e hā ha lea ʻe feʻunga mo e foʻi hiva ko eni? Ko e tali ena ʻa Fipe, blessed assurance, Jesus is mine. Ko e meʻa ia naʻe nofo ʻi he ʻatamai ko ē ʻo Fanny Crosby. Fakatauange ko e meʻa tatau pē ia ʻe nofo ʻi hotau ʻatamai. Ke nofo pea tuku hotau ʻatamai, ko e fuakava ʻoku tau ako ko ē ki ai he ʻaho ni, it is real, it is true. Pea ka ai leva ha meʻa kuo folofola ʻaki ʻe Sihova, ko e meʻa ʻoku pau he ʻoku tala mai kiate kitautolu, God never change. ʻE tatau pē ʻi he ʻaneafi, tatau ʻi he ʻaho ni, and forever. Amen. Ko ia ai ʻe Toketā kae ʻumaʻā foki ʻa Naitingi he efiafi ni, tau hivehivaʻaki pē foʻi hiva ko ia. Ē? He ko hono tau ʻoku pehē, this is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Let's hold on to our part in the covenant of our salvation. Ko e hā? Tui ki he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne fai e feilaulau, ke ke moʻui ai, pea u moʻui ai, pea te ta maʻu ai e moʻui taʻengata. Mālō. Amen. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻe Pasitia. Fakamāfana e vahevahe. Naitingi, naʻe kiʻi talanoa mai pē ki ai, taimi siʻi pē ʻa Pasitia. Ka ke fakaloto mai muʻa ai. Ke talanoa mai ange fakafōtunga ʻe Paula e fakakaukau ko eni, naʻe talanoa ki ai Pasitia, ʻi heʻene mahinoʻi ʻa e moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou fakamālō Pasitia heʻene lave mai ki he tafaʻaki ko eni, ka tuku pē ke fai atu ha kiʻi fakaloloto atu he tafaʻaki ko eni. ʻI he tohi pē ko ē ʻa 2 Tīmote vahe 4 veesi 6 ki he 8. ʻA ia ʻoku ʻasi heni ʻa e ngaahi meʻa lalahi heni ʻoku fakamatala mai ʻe Paula kia kitautolu. Pea te u lava ke u hanga ʻo ʻoatu e puipuituʻa ʻo e ngaahi lave ko eni ʻa Paula ko ē naʻe fai. ʻA ia naʻa ne pehē, ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi, pea kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui. Ngata ai, kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni. Pea ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki ʻoku ʻofa ki hono fakahā. Ko e konga eni ʻo e lea māvae ʻa Paula kia Tīmote. Ko e tohi eni ʻa Paula ko ia pea mei he pilīsone mei Loma. Kuo pau ke hoko atu ʻe Tīmote ia ʻa e ngāue pea mo e fatongia. Kuo mahino kia Paula, kuo tātātuku ʻa ʻene moʻui. Ka tuku ke u lave atu ki heʻene ʻuhinga, ko e hā e ʻuhinga ʻene pehē, he ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi. Kapau te tau foki ki he tohi ko ē ʻa Nōmipa vahe 28 veesi 24. Ko e feilaulau ʻa e kau taulaʻeiki, ʻi he kātoanga ʻo e Lakaatu, naʻe pau ke tutu e fanga monumanu ʻa ia ko ʻenau feilaulau eni ki he ʻOtua. Ka kimuʻa ke tutu ʻa e feilaulau ko eni, kuo pau ke lingi e inu ki he monumanu feilaulau. ʻA ia ko e konga eni ʻo e feilaulau. ʻOku lingi ia ʻe he taulaʻeiki, pea ko e konga kimui ʻo e veesi 24 ko ia ʻo Nōmipa vahe 28, ʻoku pehē, ʻe ʻatu ia ko e feilaulau tutu maʻu ai pē, pea mo hono feilaulau inu. Ko e ʻuhinga eni ʻa Paula ki heʻene moʻui. Hangē ha inu kuo lilingi. ʻA ia, ko ʻene ʻoatu ʻene moʻui maʻa e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko Paula eni pea mei pilīsone. Naʻa ne ʻosi hanga ia ʻo ʻiloʻi heʻikai ke toe lava ia ke tauʻatāina pea mei pilīsone ko eni. Kuo ofi e ʻaho ia ke tukuange. Vave taimi ia ke nau fakapoongi ia. Ka naʻe mahino kia Paula, ko hono vete ange eni, ko hono fakatauʻatāinaʻi ia. ʻA ia ko e mate kia Paula, ko hono fakatauʻatāinaʻi ia mei he moʻui ko eni, ki he moʻui ʻoku toe lelei ange. Mahino ʻe Paula kuo ne tau ʻa e tau lelei. Ko e hā ʻoku ui ai ʻe Paula eni ko e tau ʻa e tau lelei? Mo ʻene fakalotolahi kia Tīmote. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. Puke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia, kuo ui foki koe ki ai. ʻA ia naʻe lave mai ki ai ʻa Pasitia ʻanenai, felāveʻi pea mo Sione vahe 3 veesi 16, ko e veesi ʻiloa eni ʻo e tui. He kapau te tau lau māmālie ke ʻuhinga mālie kia tautolu, ko e veesi fakaʻofoʻofa pea loloto fau. He ʻoku kau fakataha heni ʻa e tui. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasitia. Ko e ʻuhinga ko ena ʻa Paula ki he tau lelei. Ko ʻene sio, ko ʻene moʻui naʻa ne maʻu ʻa e fiemālie. He ko ʻene tau naʻe lelei, ne ikunaʻi ʻe ia ʻa e tau ko eni. Ne anga fēfē ʻene lau ko e lelei eni? Naʻe mahuʻinga ia, naʻe mahino ʻe Paula, ko e moʻui ʻoku fakatatau ia ki he sipoti ko eni ko e lova. He ko kinautolu ʻoku feʻauhi ko ē ki he lova, kuo pau ke nau lova, kuo pau ke nau ʻiloʻi ʻa e hā e lōloa e lova ko eni. Pea kuo pau ke nau aʻu ki he laine. Ka naʻe hā e fakamatala ʻe Paula ʻene moʻui? Kuo lavaʻi ʻa e fakapuepue. Ko e lova eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate au he hala Tamasikusi. Kuo lava e ngāue ko ia. Naʻa ku hanga pē au ʻo tauhi maʻu e tui. Naʻa ne falala kia Kalaisi ki he ngataʻanga ko eni ʻo ʻene moʻui. Ko e moʻui ko e fakapuepue ki he pale kuo tali mai maʻana. ʻI he kuonga ko ē, taimi ko ē ikunaʻi e lova, naʻe pau ke ʻoange e kalauni ia ko e laʻi ʻakau, crown of leaves. Ko e pale ʻo e fakapuepue ʻa Paula, ʻoku ʻikai ko ha kalauni ia ʻo e lauʻi ʻakau, ka ko e pale ʻo e māʻoniʻoni. ʻA ia ʻe foaki kiate ia he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki. Ko e fakamaau māʻoniʻoni, not only for Paul, ka kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻofa kiate ia. Ko e moʻui ia ʻa Paula. ʻEne fakakukafi, pea mo ʻene fakamaʻumaʻu, pea naʻa ne ʻilo naʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa lahi ki heʻene moʻui. Pea ko ʻene tohi ʻo fakalotolahi kia Paula. Pea kiate koe mo au ʻi he efiafi ni. Ke tau puke maʻu ia. Ke ʻoua naʻa haʻu ha taha faʻao hotau pale. Ka leva kuo aʻu ki he ʻaho ko ia kuo ne hāʻele mai. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻo fefai, ʻa e tānaki fakalaumālie ʻaupito, ʻaupito. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, to hearken diligently, ke tokanga faikiavelenga, ke tokanga ʻaupito, ʻaupito. Pasitia, fakamolemole, ʻa ke talanoa mai ange ki he akonaki ʻa Mōsese, felāveʻi pea mo e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai, pea mo e founga ʻoku tau maʻu ai. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e akonaki ko eni naʻe fai ʻe Mōsese ko eni ki he fānau ʻa ʻIsileli. Te u pehē pē ko e hangē eni ha lea māvae ʻa Mōsese naʻe fai ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he talalo, ʻi he foʻi tokalelei ko ia ʻa Mōape, ʻa naʻa nau nofo pē ʻoku nau fakaofi atu eni ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko ʻenau fakaofi atu ko eni ʻo fakakaukau ʻa Mōsese, kuo pau pē ke ne hanga ʻo fai ha akonaki ke hangē ko ia ko e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni, ke nau tokanga, tokanga, tokanga ʻaupito ki he akonaki ko eni kimuʻa ke nau hū atu ki he fonua ko ē ʻo e talaʻofa. Teutalōnome vahe 28 veesi 1 ki he 14, ʻoku ne hanga ʻo fakamatala mai ʻa e foʻi talanoa ko eni ko ē ki he lea māvae naʻe fai ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku pehē leva e faʻahinga niʻihi, naʻe tonu ke ui e tohi ʻa Teutalōnome ko e tohi e manatu. He koeʻuhi ko e tohi eni, naʻe hanga ko ē ʻe Mōsese ko ē ʻo lekooti ai ko ē ʻa e ngaahi meʻa kotokotoa pē heʻenau fononga ko eni ko ē. Talu e kamata ʻenau fononga mei Sainai, aʻu mai eni ki Moape, ʻamanaki eni ke nau hū atu ki he fonua e talaʻofa. Pea ko e ʻuhinga leva e tohi ko eni, ko e hanga eni ʻe Mōsese ko eni ʻo faleʻi ko ē fānau ʻa ʻIsileli. Talamai naʻe talaange ʻe Mōsese kia nautolu, mou fanongo lelei mai ki he ngaahi meʻa ko eni ke hangē haʻane hanga ko ē ʻo teuteuʻi ko ē kinautolu. Fakamanatu ʻe Mōsese kia nautolu ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻOtua, naʻa tau kamata mai ʻetau fononga mei ʻIsipite, ko ia pē eni ʻoku tau kei fononga mo ia pea ko e ʻOtua pē te mou hoko atu mo ia ko ē ki he fonua e talaʻofa. He kuo ʻosi mahino pē kiate kinautolu, he ʻikai ke nau hū fakataha mo Mōsese ki he kolo. ʻA ia naʻe talaange leva ʻe Mōsese kia nautolu, mou fanongo lelei mai ko e taumuʻa eni ʻeku lea atu kia moutolu. Mou nofo maʻu he ʻOtua, talangofua ki ai, pea ko e meʻa mahuʻinga ke ʻoua naʻa faifai ange kuo ngalo e ʻOtua ʻiate kimoutolu. ʻOsi mahino pē kia Mōsese ia ʻa e natula ʻo e tangata, ko hotau natula meʻa ko e loto ngalongalo. Ka tau tautefito ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ko ē ke ʻoua ʻe ngalo, kuo pau pē ke ngalo ia. ʻA ia naʻe talaange ʻe Mōsese, ʻoua naʻa ngalo. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo tauhi mo tataki mai hoʻomou fononga. Ko ia te ne hanga hokohoko atu ko ē hono tauhi mo hono tokangaʻi ko ē kimoutolu. Pea ke mou fanongo mai kiate au, kau hanga fakamatala atu kia moutolu ʻa e ngaahi talaʻofa, pe ko e ngaahi lelei, pe ko e ngaahi tāpuaki te mou hanga maʻu ʻi he fonua talaʻofa, ʻo kapau he ʻikai te mou hanga liʻaki e ʻOtua. Veesi 2 talamai kiate kinautolu. Kamata leva ke talanoa ʻa Mōsese ki he ngaahi tāpuaki ko eni. Talaange ʻe Mōsese, mou ʻilo e ngaahi tāpuaki kotokotoa ko eni, kapau te mou tokanga ki ai, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo ʻomai e ngaahi tāpuaki ko eni ʻo fetaʻomi. Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē, fetaʻomi, pe ko hono ʻuhinga, ʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻai e ngaahi tāpuaki ko eni ke fehilihiliʻi, pe ko e hulu atu ʻenau hoko mai ko ē kia nautolu. Monūʻia ʻa e kolo ko, monūʻia ʻi kolo, monūʻia e ngāue. He koeʻuhi he ʻoku pehē ʻe Mōsese, mou ʻiloʻi, fānau, ko e tāpuaki ia ko eni ʻe one way pē ʻene ʻalu atu. He ʻikai ke pehē ko e hala ia ko eni te mou fononga ai, ʻe fononga ha foʻi hala, ke ʻalu atu ko ē hē kae haʻu e tāpuaki hē, ʻikai. It's a one way journey. ʻA ia ʻe ʻalu muʻomuʻa koe, kae ʻalu atu e ngaahi tāpuaki ko eni te u fakalau atu mei mui. Pea ko e ʻalu atu ko ē ngaahi tāpuaki, talamai he veesi, ko e ʻalu atu, te ke ʻalu muʻomuʻa kapau te ke fai talangofua, te ʻalu atu leva e ngaahi tāpuaki, overtake you. Ko e lea ia ko ē he Tohi Tapu fakapālangi. It will overtake you. Haʻu pē tāpuaki, toʻo hake koe, pea mo fononga. Pea ʻe fetaʻotaʻomi atu e ngaahi tāpuaki ʻene ʻalu atu ko ē mo ʻene taufetuku atu e ʻOtua kiate koe. Pea kapau leva he ʻikai, talamai, ʻe hangē pē ko hoʻomo fononga, te ke ʻalu ʻi muʻa, kae ʻalu atu e fakamalaʻia ʻi mui. Ko ʻene ʻalu atu pē fakamalaʻia, overtake you. Pea hā, pea mo fononga. Pea ko e hā leva e meʻa ʻe hoko? Ko e fakamalaʻia ai pē ʻe Sihova hoʻo fononga ʻoku fai, he koeʻuhi ko e hā? He mo hanga mo toli, mo hanga mo toli. Sio, fakalau atu e ngaahi tāpuaki. Talamai, ʻe monūʻia ʻa e fua homou manava. ʻE monūʻia hoʻomou ngoue. ʻE monūʻia hoʻomou fanga manu, hoʻomou kato, hoʻomou feleoko. ʻE monūʻia hoʻo hū mai, ʻe monūʻia hoʻo hū atu. ʻE foaki mai e ʻuha he ngaahi faʻahitaʻu ke moʻui hoʻomou ngoue. ʻE mālohi, te mou mālohi homou ngaahi fili. He ʻikai te mou hoko ko e hiku, te mou hoko. Fakalau ʻe Mōsese ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni kia nautolu. Mou fanongo ki ai, ko e ngaahi tāpuaki eni. Ka ko e meʻa ko ē ke mou ʻiloʻi, ko hoʻomou leangataʻa, ko e meʻa ia ko ē naʻe pehē ʻe Mōsese. Ko ʻeku akonaki ko eni ke mou tokanga, ʻo fuʻu tokanga ki ai. He koeʻuhi, he ko hoʻomou afe pē mei ai, pea mahino leva kia moutolu, kuo pau pē ke hoko atu ʻa e ngaahi malaʻia ko eni kia moutolu. Teutalōnome veesi 14 ʻoku tala mai kia tautolu. Talaange ʻe he ʻOtua, talaange ʻe Mōsese kia nautolu, mou ʻilo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu kia moutolu. Tala mai, ʻoua te ke afe mei he lea, ʻoua te ke afe mei he lea. Pe te ke afe ki he hala ko ē, pe te ke afe ki he toʻomataʻu, pe te ke afe ki he toʻohema. Ka hoko ʻo pehē, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, te ke tokanga ʻo fai ki heʻene ngaahi fekau kotoa pē, pea mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ʻe hoko ai ʻa e ngaahi malaʻia ni kiate koe, ʻo ne fetaʻomi kiate koe. Te ke malaʻia koe ʻi he kolo, pea malaʻia hoʻo ngoue, malaʻia hoʻo kato, malaʻia hoʻo fānau, malaʻia ngaahi meʻa kotokotoa pē, ngaahi monūʻia ko ē naʻa tau fakalau ko ē ki ʻolunga, te nau tuli mo ia te atu. Talaange ʻe Mōsese, kāinga, ʻeku fānau, ʻoku mou ʻilo e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu kia moutolu. ʻIkai ke faingataʻa e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu kia moutolu. ʻIkai ke pehē ia ke misiteli, ke mou ō fifili, pe te mou ō fekumi, pe ko e hā e ʻuhinga ʻeku lea atu. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku mamaʻo pea ʻave ia tuku ia ki hēvani. Ke mou fekau ha taha ke ʻalu ki hēvani, ke ne toʻo hifo. Ka, pe te mou pehē ʻoku ʻave ia ki tahi, ke fekau ha taha ke ʻalu ʻo uku ki tahi, ke toʻo hake mei ai. ʻOku ʻikai ke mamaʻo ʻeku lea ko eni, veesi 14 tala mai, ʻoku ofi ʻaupito ʻa e lea kiate koe ʻi ho ngutu, pea ʻi ho loto, koeʻuhi ke hā, koeʻuhi ke fai ki ai. Fakamāʻopoʻopo ʻe Mōsese ʻene akonaki ko eni ʻaki e foʻi lea ʻe fā. ʻUluaki, fanongo. Fānau, fānau ʻa ʻIsileli, mou fanongo. Ua, mou talangofua. Listen, obey. Tolu, tauhi ia ki ho loto. Keep it in your heart. Fā, do it. Fai ki ai. Pea hā leva, and God will bless you abundantly. If you don't, God will curse you abundantly. Fakatauange pē ke tau ako ha lēsoni mei heni. Koeʻuhi ke hā? Koeʻuhi ke tau fanongo, pea koeʻuhi ke tau talangofua, pea tauhi ia ki hotau loto, pea ke tau fai ki ai, pea ʻe hā? Pea te tau maʻu leva e ngaahi tāpuaki ko eni. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi. Naitini, fakamolemole. ʻOku faingataʻa nai ʻa e fanongo pea mo e talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova? Mālō Pastia koeʻuhi ko e fakahoko mai e ngaahi tāpuaki. Ko ʻetau talanoa pē eni ki he fānau ʻa ʻIsileli. He ko e kakai talangataʻa, pea fakaongoongotuli. Kakai naʻe kia kekeva. Pea nau hangē naʻa nau hīkisia ʻaki, ko e fānau ʻofa kinautolu ʻa e ʻOtua, naʻe ʻofaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea hangē kiate au ia naʻa nau faʻifaʻiteliha. Ka ko e ʻū ngaahi tāpuaki ko eni, pea mo e lea tuku ko ē ʻa Mōsese kiate kinautolu ke nau māvae. Kiate au naʻe totonu ke nau mātuʻaki fanongo ʻaupito, ʻaupito, pea nau fai talangofua. Ko e aʻu mai ko eni ki he konga ko eni, ko ʻenau fili leva ʻe fai heni. ʻOsi fakamatala mai, fakamaʻalaʻala mai ʻe Pastia ʻa e ngaahi tāpuaki, pea mo e ngaahi malaʻia ʻa ia naʻe hoko he kuonga ko ē, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau talangofua. Pea ʻe hoko pē he kuonga ni, ʻo kapau he ʻikai ke tau fanongo, pea tau talangofua ki he leʻo ʻo Sihova. Ko e fekau ko ē naʻe ʻOtua, ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pastia, ʻoku ʻikai ko ha fekau faingataʻa ki he fānau ʻa ʻIsileli ke mahinongataʻa kiate kinautolu. Naʻe faingofua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mei hono ʻafioʻanga. Naʻe ʻikai ke pehē ke haʻu mei ha feituʻu mamaʻo. Naʻe ʻikai ke tohi ia ʻi ha lea muli, ke nau kumi kalofanga ki ai. Naʻa nau angimui ki he ngaahi fekau ʻa eni ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Ko e fekau mahino ʻaupito mo faingofua. He naʻe taha kotoa pē, kuo pau ke nau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e fekau ia. ʻE lava ke ngalo fēfē ʻa e foʻi lea ko ia? Ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hotau loto kotoa, ʻetau moʻui kotoa, laumālie kotoa. Ko ʻene ʻosiʻosingamālie, ko e hā leva haʻatau toe fili ʻe fai? Te tau kei fili ai pē ki he fakamalaʻia mo e mate, pe te tau fili ki he ʻOtua ʻa ē ʻoku ʻofa, mo tangi toupili, mo ʻofa kumi mai kiate kitautolu. Ko e fili ki he moʻui pe ko e mate. ko e fili ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei. Pea ko e ngaahi tāpuaki ʻe foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia naʻa lave ki ai ʻa Pasitia. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ʻomai ʻa e ngaahi tāpuaki. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻIkai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu. ʻOku tau puke ʻe tautolu e tāpuaki. ʻOsi ko ia pea tau toki lele ʻo tangi ʻo pehē mo pehē mo pehē mo pehē. Hili ko ia, ʻoku ʻikai ke tau fai ʻetau tafaʻaki. Fakakolekole mai ʻOtua kia tautolu. ʻOfa mai kiate au ʻa ho loto kotoa. ʻAi muʻa ke u fika ʻuluaki maʻu pē au ʻi hoʻo moʻui. He ko e moʻui ko ē, ko e moʻui ʻoku ʻuhinga ia ki he fiefia ʻa e kakai ʻi he ngaahi tāpuaki kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Sio ki he ngaahi fuʻu tāpuaki ʻoku ʻomai kiate kinautolu. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko? Fakaongoongo tuli pē nautolu. ʻIkai ke nau fanongo, ʻikai ke nau talangofua. Pehē nautolu ē te nau lava pē nautolu ʻo fai ʻaki pē nautolu ʻenau meʻa ʻanautolu. He ko e mate ʻoku ʻuhinga ia. Ko e mamahi, ko e talatukiʻi, pe fakamalaʻia. Ko e ta fili, ko e hā e meʻa te ta fili ki ai? ʻUa pe ko e mate, pe ko e moʻui. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe ongo faʻē, hiki tō pē ʻa e ako lēsoni. Mālō ʻaupito e teuteu, tau kole pē ki he ʻEiki ke ne hokohoko atu ai pē hono maluʻi ʻa ʻetau vahevahe he ngaahi konga ʻoku toe ke tau talanoa ki ai. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ʻa Tūsite, fakaʻapaʻapa kia Sihova. Fakaʻapaʻapa kia Sihova, honor the Lord. Pasitia, fakamolemole ke talanoa mai angē ki he ngaahi talaʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata poto ko Solomone, pea tautautefito ki heʻene felāveʻi pea mo e tauhi, manage, ʻo e ngaahi tāpuaki kuo te aʻusia. Sai, te tau laveʻi leva ʻa e akonaki ko eni ko ē mei he tangata poto, ē? Tangata ko eni ko ē ko Solomone. ʻA ia ko ʻetau lea pē kia Solomone, ʻoku ʻosi automatically pē, ʻoku ʻosi haʻu pē foʻi lea ko eni ko e wisdom heʻetau fakakaukau. He ko e wisdom, ko e meʻa ia ko ē naʻe foaki ko ē ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Moʻoni pē poto, ka ʻoku toe mahulu atu ʻa e wisdom. Ko e wisdom, ko e poto ʻoku fakapotopoto, pea ʻoku ʻuhinga ʻene fakapotopoto, he ʻoku felāveʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻe fai he tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e wisdom, ʻe fakatatau ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ui ai ko e wisdom. Pea ko ʻetau fanongo eni ko ē ki he akonaki ko eni ʻa e tangata poto, ʻa ia ko e wisdom ko ē te tau talanoa, it's all come from trusting God. ʻA e wisdom ko ē te tau talanoa ki ai. Pea ko e founga pē ke tau lava ai ʻo ʻaʻeva vāofi ai mo e ʻOtua, ko e tuku hoto poto, ka te falala kakato mo fakaongoongo ki he tataki ʻa e ʻOtua. Foʻi veesi 10. ʻOku ʻomai ʻe Palōveape vahe 3 veesi 1 ki he 10. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ko ē ke tau fakamatala ko ē ki ai ko ē ʻetau fehuʻi ko ē ki he efiafi ni. Pea ko e foʻi veesi 10 ko eni, ʻoku ou kole ke u kiʻi hanga pē ʻo vahevahe ʻe tolu. ʻA e foʻi veesi ko eni 10 ko eni koeʻuhi ke tau lave nounou pē ki ai koeʻuhi ko ʻetau taimi. Ko e konga ʻuluaki, te u hanga ʻo toʻo mai veesi 5 mo e veesi 6 ke tau kamata ʻaki. Tau kamata ʻi loto. Veesi 5 mo e veesi 6. Pea ko e ʻosi ko ia, te u toki hoko hifo leva ki he veesi 1, veesi 2, veesi 3, veesi 4. Pea ka ʻosi ia, pea te u toki hoko leva ki he veesi 7, 8, 9, 10. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku mahino atu pē, ē? ʻA ia te u hanga pē ʻo ʻai pē ki he konga tolu. Pea naʻe ʻai pē ʻeku ʻuhinga ki he te u kamata ko ē ʻi he veesi 5 mo e veesi 6, he ʻoku ou tui ko e ongo foʻi veesi, kau eni he ongo foʻi veesi mahuʻinga ʻaupito ʻi he tohi ko ena ʻa Palōveape. Maybe the whole book of Proverbs. Ko e ongo foʻi veesi mahuʻinga ʻaupito eni te tau lave ko ē ki ai. ʻUluaki, veesi 5 ʻoku pehē mai. Pehē mai tangata poto. Falala kia Sihova. Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faaki ki ho poto ʻoʻou. ʻOsi hanga pē ʻe Solomone heni ʻo toʻo hotau poto ʻo lī ki tuʻa. Talamai ʻe Solomone, toʻo ho poto, lī ki tuʻa. Ka ke falala koe ki he poto ko Sihova. He ko e poto ia ko ia, ko e poto ia ʻoku fai ʻaki e fononga ko ē ʻi he māmani ko eni ke tau aʻusia ai ko ē ʻa hēvani ko ʻetau fononga. ʻIlo ʻetau poto fakamāmani, ko e poto pē ia ʻe ngata pē ʻi māmani. Ka ko e wisdom ʻoku talanoa ko ē Tamai Solomone, fanongo. Ko e meʻa ʻoku pehē, tau kamata veesi 5, ke tau falala kia Sihova, tuku hotau poto ka tau falala kia Sihova. Veesi 6 talamai, fakaongoongo. So ko e ongo foʻi, falala, pea fakaongoongo. Fakaongoongo kiate ia ho hala kotokotoa pē. Pea fakatonutonu ʻe, pea te ne hanga ia ʻo fakatonutonu ho ngaahi ʻaluʻanga. Taimi lahi ʻoku faingataʻa. Faingataʻa ke tau toʻo hotau poto ʻo tuku. Pea faingataʻa ke tau fakaongoongo ki ha taha kehe, koeʻuhi ko e hā, te tau fiemaʻu pē tautolu ia ke hā, ke fai pē hotau loto. Ka ko eni talamai he tangata poto, falala kia Sihova, fakaongoongo kia Sihova. Haʻu leva e meʻa ia e fehuʻi ko eni. Te tau falala fēfē ki he ʻOtua? Pea ʻe anga fēfē ʻetau fakahaaʻi mo fakafōtunga atu ʻetau tui? Tau toki foki leva ki he veesi 1, veesi 2, veesi 3 mo e veesi 4, ke tali ʻaki e fehuʻi ko eni. ʻA ia ʻoku pehē mai he veesi 1, ʻOua naʻa ngalo ʻa ʻeku ngaahi fono. ʻOua naʻa ngalo ʻeku fono. ʻOua naʻa ngalo ʻeku fekau. Ka ke tauhi ki ho loto. Sio ki he feituʻu ʻoku talamai ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ke ʻave ʻene ngaahi fekau. ʻOua naʻa ngalo, pea ʻave ʻeku ngaahi fekau ʻo tauhi ki ho loto. Hū mai leva e talaʻofa, ko kinautolu ko ē te nau fai ko ē ʻa e meʻa ko ia, ʻe fakalōloa atu homou ngaahi ʻaho. Veesi 3 talamai kia tautolu, ʻOua naʻa mahuʻi meiate koe ʻa e manavaʻofa. Meʻa ʻe ua. ʻOua naʻa mahuʻi meiate koe manavaʻofa, pea ʻoua naʻa mahuʻi meiate koe ʻa e moʻoni. Koeʻuhi ʻe hā? Te ke ʻilo ai ʻa e lelei, pea ʻe tāpuekina koe ʻe Sihova. Tau sio ange ki he feituʻu, ki he storage, ē? Ki he feituʻu ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Sihova ko ē ke tuku ki ai ko ē ʻa ʻetau falala mo ʻetau tokanga pea mo ʻetau ʻofa. Talamai heni ke ʻave ki fē? ʻAve ki loto. Ko e fakakaukau, ko e hā e meʻa ʻoku ʻave ki loto ki hē? He koeʻuhi ʻoku pehē mai he folofola ʻa e veesi, ko ho loto, that's the table of your heart. Pea ko e hā e meʻa ʻoku fai he tēpile? Ko e meʻa ʻoku fai he tēpile ko ʻetau tangutu ʻo kai. The table, that's where you sit and feed yourself. Pea kapau leva te ke ʻave fono ʻa e ʻOtua and store it in your heart, pea mahino mai leva, ko e meʻa ia ko ē ʻe fafanga ʻaki ho loto. ʻE fafanga ʻaki ho loto ʻa e fono ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ke toe lava ia mahuʻi mei ai. Pea pehē mai he tangata poto, ʻikai ke ngata pē he ʻave ki ho loto, ʻai ʻo kahoa, kahoa ki ho kia. Pea ko e fakakaukau atu eni ki he, pe ko e hā nai ʻuhinga ʻe talamai he ʻOtua ke ʻai ʻo kahoa. Ē? Tau manatu ki Tonga he kahoa, ʻoua naʻa ʻi ai ha tofu foʻi kahoa heilala, pe ko ha tofu foʻi kahoa leipua, pe ko ha tofu foʻi kahoa siale. Meʻa ko e ʻalaha mo e manongi, mo e ʻikai ke ʻi ai ha kaloni ʻe te na veipā mo ʻetau ngaahi kakala ko ē mei Tonga. Talamai he tangata poto, kahoa, kahoa ʻeku fono ʻi ho kia. Pea ko e kakala ko ē te tau kahoa, kātaki. Ko e kakala ia ʻe ʻi ai e ʻaho ia ʻe ʻosi hono nanamuʻa. Hūfanga fakatapu. Heʻikai ke toe ʻalaha pea manongi ia he kuo hā, kuo mā e kau e kakala ia ko ia pea ʻosi. Ka ko e pehē, ko e kahoa ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē ʻa Sihova. Kapau te tau ʻai e kahoa hotau loto, ʻe nofo ia ʻi loto hē, heʻikai ke toe mā ʻe ia. ʻIkai ke toe mā ʻe ia. ʻE nofo hē, heʻikai ke ʻi ai ha taha sio ia ai. Ka ko e hā e meʻa te tau ʻilo ai e tōʻonga moʻui ʻa e tokotaha ʻoku fakafonu ai e wisdom, ʻe ʻalaha. ʻE ʻalaha mai ʻene tōʻonga moʻui. He koeʻuhi ko e hā? He koeʻuhi ʻoku ne kahoa ʻa e fono ʻi loto. Pea puli ia ai, kae ʻalaha mai hono nanamu ia ʻoʻona. Ko e nanamu ʻo e ngaahi kakala ko eni, ko e ngaahi tōʻonga moʻui, ko e manuva kotoa pē ʻa e tangata ko ē ʻoku fonu ai ʻa e wisdom, namu kakala. Amen. Namu lelei. Ko e tēpile ko ē ʻo ho loto ʻoku ke tangutu ai, talamai, fafanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa tau ʻomai e ngaahi meʻa kehekehe ʻo fafanga ʻaki. ʻA e meheka mo e loto kovi mo e siokita mo e pōlepole mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke tuku ko ē he tēpile ʻa e kakai ko ē ʻoku ʻi ai e wisdom. Ko e ngaahi meʻa kotokotoa ia ko ia te nau hanga nautolu ia ʻo tāpuni ʻa e space ko ē ʻoku totonu ko ē ke ʻalu atu ko ē the table of your heart mo e fono ʻa e ʻOtua ʻo nofo ai. Pea ko e fakakolekole ia ko ē ʻa e tangata poto ʻoku tala mai ko ē kiate kitautolu ko ē ʻi he pō, ʻi he efiafi ni. Tala mai ʻe Solomone, ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke maʻu ʻa e poto fakalangi, fekumi ki he ʻOtua, falala kakato ki ai. Toʻo koe, toʻo ho mālohi, toʻo ho ivi, tō, foʻohifo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Lean on him. Ke hā? Ke ne hanga ia ʻo tokoni mai kiate koe. And then you feel empowered. Then you feel confident. ʻOku hā? ʻOku ʻi ai ho ivi, ʻoku ʻi ai ho mālohi ke hā? Ke ke hanga face ʻa e challenge, ʻa e ngaahi challenge on the way. Pea te ke lava ʻe koe. Ko e ʻuhinga pē ko e hā? Koeʻuhi ke maʻu e wisdom, ʻa e poto fakalangi mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata poto. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito Pasitia, fakamatala mahino ʻaupito, ʻaupito. I think fakamolemole, taimi lahi foki ʻoku ʻikai lahi ʻa e sēniti ʻe 100, ngaahi fiemaʻu fakafāmili. Pea mo e ngaahi kavenga ʻoku fua maʻa e siasi. Pea pehē foki he fonua, tau hā mo e kau meʻa, ē. ʻOku totonu ai ke te ala ki he ʻinasi ʻo Sihova. ʻOku ou tui pē ʻe mahino pē ia kia Sihova. Talanoa mai ange ki ai kātaki. Ko e tali mahino pē ki heni. Ko e fekau mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe leʻei ai ha taha. Amen. Mahalo ko e foʻi lea mahino te u fakatātā ki heni. ʻOku hangē pē ia ko ha tohi sieke. It's not negotiable. Heʻikai ke lava ke fetongi, heʻikai ke lava ke toe aleaʻi ia ʻi ha toe ʻuhinga fakaekitautolu. Ko hotau fatongia ke fakahoko ia. Taimi lahi ʻoku tau faʻa pehē, ʻo ʻuhinga lelei pē ia ke fai e meʻa ko ia. Ka ko e ʻuhinga lelei ko ia, ka hala, ʻe kei hala pē ia. ʻE ʻikai pē toe tonu ia. Fēfē ʻa ʻAnanaia pea mo Sāfaila? Naʻe ʻuhinga lelei pē kia naua, ka naʻe kei hala pē ia. Ko e ola, ʻoku mou meaʻi pē. Heʻikai te ke tauhi ʻe koe e ʻinasi ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻaʻana ia. Ko e lea pē eni ʻa Sīsū, ʻave meʻa ʻa Sisa kia Sisa, pea ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ke, ʻave ia ki he ʻOtua. ʻOku taimi lahi ʻoku tau faʻa fakakaukau pē. Pea ʻoku ʻikai ke tau, totonu ke tau tatali tautolu until we are financially stable. Before you and I can pay our tithe. Because it will never, ever happen. Ko e tuʻuaki ʻa māmani hotau ngaahi society, ʻoku tākiekina kitautolu ki he foʻi lea, ʻoku ʻikai pē ke feʻunga ʻa e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu. ʻOku ʻikai pē ke feʻunga ia. Pea neongo ko e hā e lahi e meʻa ʻoku tau maʻu, te tau kei vivili pē ke maʻu ē mo ē. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke lī ʻa e vahehongofulu, ʻoku totonu ke tau sio ki heʻetau ngaahi lisi ʻo e mai ange. Give me. He ʻoku ʻikai ko ha need ia, pe ko ha fiemaʻu vivili. Loma vahe 8 veesi 32. Ko ia ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo ʻoʻona, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē. Pea fēfē ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Sio ki he tauʻatāina e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke toe puke ʻe ha meʻa. ʻOku ʻikai ke ne toe kuku ʻe ha meʻa. Ka ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ne kuku ai, ko hoʻo kuku ʻene meʻa ko ē ʻaʻana, ʻene koloa. Malakai vahe 3 veesi 6. Te u toʻo lalahi atu pē tafaʻaki ko eni. Ko au ko Sihova, veesi 9. Ko au ko Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Sio ki he taʻeliliu ʻa e ʻOtua, kapau ʻoku ne fakakolekole mai, ʻomai e vahehongofulu. Faingofua ko e ʻOtua, ē? ʻOmi pē vahehongofulu. Income tested. Fair e ʻOtua. Ka ʻoku tola e hongofulu hoʻo vahe, ko e fiha te ke ʻoange ki he ʻOtua? Tola pē taha. Heʻikai te u vahe tola hongofulu au pea u feʻunga ke ui ha mano. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ki ai. ʻOku ʻikai ke fakaʻotua e foaki. He ko au ko Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Naʻe ʻikai ke liliu e ʻOtua he kuohili ʻi he lolotonga ni. It will never be in the future. Veesi 7, talu mei he ʻaho hoʻomou ngaahi tamai, kuo mou hē mei heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. ʻIkai ke ʻai pē hē taha. Hē, hē. Ko ʻene ʻalu pē ko ē hē, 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 hē ia. ʻIkai ke mou fai ki heʻeku tuʻutuʻuni. Fakakolekole mai ʻOtua. Tafoki mai kiate au. Pea te u tafoki kiate kimoutolu. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ka naʻa mou pehē te mou tafoki ko e hā? ʻE kaihaʻa ʻa e tangata mei he ʻOtua? Ka kuo mou kaihaʻa meiate au. Ka kuo u pehē kiate kimoutolu, kuo mou kaihaʻa meiate au ʻi he hā? Sio ki he faingofua mo e mahino ʻa e lea. Hā e meʻa ʻoku mou kaihaʻa ai meiate au? ʻI hono vahe 10 ʻa e meʻa pea mo e ngaahi feilaulau. Mahino ē? ʻOku fakamalaʻia ʻa kimoutolu ʻa e malaʻia, koeʻuhi kuo mou kaihaʻa meiate au. ʻIo, ʻa e puleʻanga ni kotoa pē. ʻOsi fakahinohino mai pē ʻe he ʻOtua ke tau. Tā ko eni ko hoʻo taʻelieʻi ʻene vahe 10, ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua ko e kaihaʻa. Ka ke ʻalu koe ʻo lau ki he kaungāʻapi ʻoku nau kaihaʻa, tā ʻoku te toe kaihaʻa pē mo koe. ʻE tala mai kia kitautolu. ʻOku fiemaʻu foki ʻe he ʻOtua ke fakamuʻomuʻa ia. Tau lave ange kia ʻIlaisa ko ē naʻe fekau ʻe he ʻOtua. Manatuʻi naʻe talanoa ʻa ʻIlaisa kia ʻĒhapi kuo pau heʻikai ke toe tō ha hahau ki he fonua, pe ko ha ʻuha. Naʻe fekau leva ʻe he ʻOtua ʻa ʻIlaisa ke ʻalu ʻo toitoi he potu vaitafe Kiliti, ke maʻu ha vai ke ne inu ai. Pea te ne fekau leva e fanga lēveni, mou ʻosi meaʻi e talanoa ko ia. Fononga leva ʻa ʻIlaisa. Naʻe ʻikai ke toe talanoa ai ki he ʻOtua ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻe ʻalu ai. Pea aʻu ki he taimi naʻe fafanga ai e manupuna he feituʻu ko eni. Naʻe aʻu pē ki ha tuʻunga kuo maha e vaitafe ko eni, ʻikai toe maʻu meʻa ha inu. Toe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, sai, ʻalu. Ke ʻalu leva ʻa ʻIlaisa ki he feituʻu ko eni. Tuʻu hake ʻo ʻalu ki Salifati, ʻi ai ʻi Saitoni, te ke nofo ai. Vakai kuo u fekau ʻa e fefine kuo pekia hono unoho ke ne tauhi koe. ʻOsi tokonaki pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ke fai ko ē kia ʻIlaisa. ʻOsi ʻi ai e fefine ia. Mou laveʻi e talanoa. Hā e meʻa naʻe hoko, taimi naʻe aʻu atu ʻa ʻIlaisa ki ai, ko e fefine eni ko ē, ʻa ē ko e fefine paea ia naʻe fai ʻene oko. Ē? Fefine paea. Sio ki he tokonaki ʻa e ʻOtua, lue mo au ke ta mahinoʻi e tokonaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua ha faʻahinga meʻa pē. Anything. Ke fakamahino kia tautolu, ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e koloa kotoa he māmani ko eni. Ngāueʻaki e fefine ko eni, okooko ko eni. Ko e kiʻi falukunga meʻi mahoaʻa mo e kiʻi ipu lolo ʻe taha. Ka ko e ʻalu atu ʻa ʻIlaisa ko ē ki ai, kuo ne ʻosi ʻiloʻi, ui atu, ko e hā e meʻa ʻoku fai, fai okooko. Fiemaʻu ha meʻi vai ke inu. Ka ko e ʻalu atu ʻa e faʻē ko eni ke ʻomai meʻi vai, toe taʻotaʻo atu e kole ko ē ʻa ʻIlaisa. Kae muʻa ke kole pē ha meʻa ʻe taha. Kole atu ke toe ʻomai muʻa pe ko ha meʻi mā ke kai. Tali mai leva e fefine, mou meaʻi e talanoa, ko e kiʻi okooko ko eni, vaʻakau pē ʻe ua ʻe mohu ai e kiʻi foʻi mā mo e falukunga mahoaʻa ko eni, mo e meʻi lolo. Pea ko ʻene ʻosi ia, ko e mamate. Ke mahino kia tautolu, ʻe holi mai e ʻOtua ke fakamuʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē. Naʻe mahino ia ki he faʻē ko eni. He naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ueʻi ʻene moʻui. ʻUluaki ange meʻa ia ʻa e palōfita. He ko e lea ʻa ʻIlaisa naʻe fakalotolahi. ʻOua naʻa ke manavahē, ʻalu ʻo fai ʻo hangē ko ʻeku lea. Pea te u ngaohi meʻa maʻaku, pea ke toe ngaohi leva e meʻa maʻau mo hoʻo tama. Koeʻuhi ke sio e faʻē ko eni ki he hā? Ki he mana fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻAve meʻa ia ʻa e palōfita. Hā e meʻa naʻe hoko ki he mahoaʻa? Naʻa na toutou kai mei ai kae leva kuo hā? Toe ʻuha ki he fonua. Kāinga, ko e ʻOtua ia ʻoku faingofua. It's very simple, straightforward, and full of mercy and love. Ka ko ʻene meʻa ʻoku ʻomai kia tautolu, fakakolekole mai. ʻAi muʻa au ke fika ʻuluaki pē ʻi hoʻo moʻui he meʻa kotoa. Ka u ka kole atu leva ʻa hoku ʻinasi, ʻoua muʻa te ke toe laulau pe te mo toe kē moua ʻi ʻapi ke foaki e vahe 10. ʻOku ʻikai ko ia. ʻOku fakaʻamu e ʻOtua ke tau talangofua, tauhi ʻe tautolu ʻetau kovinānite mo ia, he ko e ngaahi tāpuaki ʻe fonu mahuohua ʻo kapau te tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sihova. He ʻoku lelei maʻu pē ia ʻo taʻengata. Mālō. Mālō, mālō, mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, mālō ʻaupito e vahevahe mahino, fakalaumālie. Pasitia, talanoa mai angē ki he vahe 10, pea mo ʻene felāveʻi mo kitautolu. Ko e ʻulu e lēsoni ki he ʻaho ko eni, ko e fuakava ʻo e vahe 10. ʻOku ou tui ʻoku talanoa mahino ʻaupito ʻa Naitengi naʻa ne hanga ʻo ʻomai ki he vahe 10, pea ʻoku ou tui au ia ʻoku ʻikai ko ha toe fuʻu meʻa eni ia ʻoku taʻemahino fau kiate kitautolu ʻa e vahe 10. He koeʻuhi ko e talu pē ʻetau kau mai ki he siasi mo ʻetau mono fakahinohino kitautolu ki he meʻa ko eni pea ʻoku ou tui au ia. Ka neongo ia ʻoku kei hoko pē ia ko e palopalema. He ʻoku ʻi ai tokolahi pē ʻa e kakai ʻoku teʻeki ai pē ke nau muimui kinautolu ki he fekau ko eni. Pea ko ia ʻi he efiafi ko eni, fakakaukau ko eni ki he talanoa ko eni ko ē ʻa Naitingi ki he toe ʻai ko eni ko ē ke tau toe aleaʻi. Pe ʻe ʻave vahe 10, pe ʻe hā, pea ko e faʻahinga niʻihi ʻoku nau femamahiʻaki ki he ngaahi meʻa ko ē. Ka ʻoku ou fakakaukau, how can you turn around and argue God? He ne kole mai pē kia kitautolu, just give me one tenth. Maʻu ʻe koe hiva. Mai e taha maʻaku. Ko e fehuʻi, does God really need that 1%, one tenth? ʻOku ne fiemaʻu? Ko e lēsoni ko ē naʻe toki ʻosi ko ē ʻetau situʻa mai mei ai, tala mai kia kitautolu, God owns the whole universe. ʻA langi pea mo māmani. Maʻu kotoa ia he ʻOtua. Ka ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku toe kole mai e ʻOtua ke ʻange kiʻi vahe 10 ko eni, taha ko eni maʻatautolu? Why? Pea taimi ko ē ʻoku kole mai e ʻOtua ia, pea tau hanga tautolu ia ke tau argue ki ai. Hangē pē ko eni ʻoku tala mai he tohi ʻa Malakai vahe 3 veesi 7. Kamata mei he veesi 7, ʻalu ai ki he veesi 10. Veesi 7 tala mai kiate kitautolu, ʻalu e kakai situʻa mei he ʻOtua. Situʻa mei he ʻOtua. Kātaki. Pea ko ʻenau situʻa ko eni mei he ʻOtua. Pea ko ʻenau situʻa ko eni ko ē mei he ʻOtua, talaange ʻOtua ki he palōfita, ui ke nau tafoki mai. Ui atu ko ē ʻa e palōfita, hei, mou tafoki mai. Tafoki mai pē ko ē kinautolu ia mo e tali taʻefakaʻapaʻapa. Ko ʻenau tala mai, ko ʻenau tafoki atu ko e hā? Mou sio ki he tōʻonga moʻui e kakai. Ui atu e ʻOtua ke nau tafoki mai. Hanga mai ʻenau tala mai pē ko ʻenau tafoki mai ko e hā? Mou tafoki mai he kuo mou kaihaʻa. Tali atu leva ʻe nautolu, ko e hā ʻemau meʻa naʻe kaihaʻa mei he ʻOtua? Ko e hā ʻemau meʻa kaihaʻa mei he ʻOtua? Talaange ʻOtua, ʻoku mou kaihaʻa meiate au meʻa ʻe ua. ʻOku ʻikai ko e vahe 10 pē, meʻa ʻe ua. ʻUluaki, vahe 10, ua, meʻaʻofa. Talaange ʻOtua ia stretch ʻa e kiʻi vahe 10 ke toe kau atu ai mo e meʻaʻofa. Ko e meʻaʻofa ko e feilaulau ia. Ko e vahe 10, pehē atu pē ʻOtua, ʻomai. ʻOku ʻikai ke pehē atu ia foaki mai. Pehē atu pē, ʻomai. Return, fakapālangi, return. Ko hoʻo maʻu ko ia, return it to me. It's not yours. It's mine. Return it to me. Kei puke pē tautolu. Puke hiva, puke mo e kiʻi taha. Puke pē, ke tau sio pē kia tautolu. Pea manatuʻi ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko e feilaulau. ʻOku ʻi ai mo e meʻaʻofa. Toe ʻomai mo ha feilaulau on top ʻo e kiʻi vahe 10 ko ena ko ē te ke hanga ko ē ʻo ʻomai ko ē kiate au. Kapau heʻikai te mou hanga ʻo ʻomai, te u hanga ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa kimoutolu. So, ne ʻosi foʻi sipela lelei mai pē ia. Te u fakamalaʻiaʻi kimoutolu, ʻo kapau heʻikai te mou hanga fakafoki mai e meʻa ko ē ʻaʻaku, mo ʻomai ʻa e meʻaʻofa pe ko e feilaulau ko eni ʻoku ou tala atu. Pea ko ia ai ʻoku ou pehē ʻe Toketā kae ʻumaʻā foki ʻa Naitingi, te u hanga pē ʻo fakahingoa ʻa e kiʻi foʻi title ko eni ʻo e vahe 10 ʻoku tau talanoa ki ai. Te u make it sweet. I'll make it sweet. Te u pehē, giving God the opportunity to bless you. Ko hono ʻuhinga ia e meʻa naʻe hanga he ʻOtua ʻo tala atu kia koe, ʻomai e vahe 10 ʻo fakafoki mai kiate au, kae hā? Kau hanga tāpuakiʻi koe. Give me the opportunity to bless you. Kapau leva ʻoku ʻalu atu hoʻo vahe, ʻo vahe atu, vahe atu ia, ʻoku ʻikai ke maʻu e totongi ia ha ʻuhila, pe ʻoku ʻikai ke maʻu ha totongi ia fale, pe ʻoku ʻikai ke maʻu ha totongi ia ha, hold on koe ki he kiʻi foʻi vahehongofulu. Ke hā, ke fakakakato ʻaki ē. Ko e tala atu e ʻOtua, ʻoua te ke, start paying your tithe. Tesi, hanga tesiʻi au. Kapau leva ʻoku mou feʻamokaki, fusi mo ʻomo, test me. Start paying your tithe. Return to me what is mine. Pea ke puke what is yours. Pea te u hanga leva ʻe au ʻo fakalahi atu ʻa e meʻa hoʻo hiva. Te u hanga fakalahi atu hoʻo hiva, ke hā, ke lato hoʻo ngaahi fiemaʻu kotokotoa pē. Just give me the opportunity to bless you. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku ui atu e ʻOtua, tafoki mai. Hangē pē ko ē naʻa tau lau ko ē ki ai. Listen, obey, do it. He ʻoku hā, ʻoku ʻi ai e tāpuaki ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuteu moʻou. If you hold on ki he kiʻi vahehongofulu ko ena, mo e kiʻi meʻaʻofa. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu he ʻOtua e meʻaʻofa ke te toki haʻu pē ʻo fā takai holo pē he taimi ko ē ʻoku paasi mai e ngaahi meʻa tānaki meʻaʻofa, pea te toki ala. Hangē ko e lau ʻa Naitingi. ʻIkai ke fiemaʻu he ʻOtua ia e toetoenga holo ko ē koini mo meʻa. Give him the best. ʻO fakatatau ki he lahi hoʻo meʻa ko ē ʻoku maʻu. Some people, nau lava ke nau do the second tithe. Pea kapau ʻoku ʻikai ke te lava second tithe, feinga kita ʻi he vahehongofulu pē, pea mo e meʻaʻofa. Kae hā, you're giving God the opportunity to bless you. Pea te ke sio ki ai. Kapau leva ʻoku pehē mai ʻOtua, test me, test him. Ka meʻa ke ke kuku ai, go ahead and test him. Pea hā, te ke lava ke ke fakamoʻoni. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko ē. God will never fail his promise. Kapau leva ʻoku ne tala mai te ne tāpuakiʻi kitautolu heʻetau faitotonu he vahehongofulu mo e meʻaʻofa, he will. He will bless you. Mālō ʻaupito. Amen. Mālō, dear. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Talanoa mahino. Naitingi, hoko atu. ʻOku ʻi ai nai ha felāveʻi ʻa ʻetau lī vahehongofulu pea mo ʻetau moʻui fakalaumālie? Talanoa mai ki ai kātaki. Mālō. ʻA ia ko e feinga eni ke fakafelāveʻi ʻa ʻetau lī vahehongofulu pea mo ʻetau moʻui fakalaumālie. Ko e tithing is one way to worship God. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa kiate ia, because he is our provider. Pea ʻoku ne fakamanatuʻi maʻu pē kiate kitautolu, ko ʻetau nāunau kotokotoa pē ʻoku ʻa Sihova ia. Pea ʻoku ʻomai ia ʻi he kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau vahehongofulu, ko hono siviʻi ia ʻo ʻetau tui. Ko hai ʻoku tau hū ki ai. Ko hono ʻahiʻahiʻi ʻetau tui ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne fakaava ʻa e ngaahi matapā ʻo hēvani, pea te tau fonu ʻo lahi ʻaupito e ngaahi tāpuaki. ʻI he meʻa pē ko eni ʻe ua, ʻi he talangofua, pea mo ʻetau faitotonu ki he ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke fiemaʻu he ʻOtua e fai feilaulau, ka ʻoku ʻikai ke ke talangofua. Fiemaʻu he ʻOtua e talangofua, pea mo e moʻui faitotonu. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai kia ʻAnanaia mo Sāfaila. Ko e hā e meʻa naʻe fai? Naʻa na haʻu mahalo naʻa na pehē ko ʻena talangofua ia. Ka naʻe hā? Naʻa na taʻefaitotonu he naʻe ʻikai ke na ʻomai kakato. Toe lave pē ki ai ʻa Malakai vahe 3 veesi 10. Ko e veesi eni ke tau mahinoʻi kotokotoa pea mahinoʻi kotoa ia ʻi he ngaahi fāmili kotoa ʻi lotoni. ʻE mahino kia tautolu ko eni. Mou ʻomi e vahehongofulu ʻo e meʻa ki he tukuʻanga koloa, koeʻuhi ke ai ha meʻakai ʻi hoku fale, pea mou ʻahiʻahiʻi ai au. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi kautau. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi kautau. ʻA e ngaahi fekau ko ē ʻa e ʻOtua. He ʻoku hā? He ʻoku tau tokotaha pē ʻa Sihova ia. Ko e meʻa ke mahino kia tautolu. Fakamui mānoa mai pē. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi kautau. Ko e ngaahi kautau tokolahi ko ē ʻa māmani, feʻunga tokotaha pē ia mo hai? Sihova. Talamai ʻe Sihova, te u fakaava ʻa e ngaahi matapā ʻo e langi, pe ʻikai, pea lilingi hifo kiate kimoutolu ha tāpuaki. ʻE ʻikai ha potu ʻe faʻa hao ki ai. Ko hai ha taha te ne lava fakaava? Mahalo ko ha matapā pē ʻe taha te tau lava. Ko e matapā kotoa pē ʻo langi, te u fakaava. Te tau kei piki pē, mo kuku pē ngaahi meʻa ʻoku tau pehē ko e meʻa ʻatautolu. Kae kehe ko e meʻa ʻaʻau. Te tau lava leva ke tau sio heni, ki hono fakamoʻoniʻi heni ʻa e fakafelāveʻi ʻo e liva 10, mo e tauhi fekau ʻa e ʻOtua, pea mo e moʻui fakalaumālie. ʻOku hā e talanoa mahino ko eni ia 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe 28, 29, 30, pea ʻoku toʻo mai leva e veesi, vahe 31 veesi 5 te tau lava ʻo lave ki ai ʻanai, ka te u hanga pē ʻo ʻoatu toʻotoʻo meʻa lalahi, koeʻuhi pē ko ʻetau taimi. Sai, ko e puleʻanga Siuta naʻe tuʻi foki ʻa e tuʻi ʻAhasi. Pea naʻe ʻikai ko ha tuʻi lelei ʻa ʻAhasi. Ko e tuʻi fulikivanu, ʻi he fakafehoanaki, pea mo e tauhi, pea mo e fai e fuakava ko ē ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ngaahi meʻa ko ē. Naʻe lahi ʻaupito, ʻaupito ʻene tauhi tamapua. Pea ʻave ngaahi koloa ʻo e temipale. Mou sio ki he meʻa kovi naʻa ne fai. Naʻa ne hanga ʻo ʻave ngaahi nāunau ko ē ʻi loto. Pea fokotuʻu e ngaahi ʻesi feilaulau. Lotu tamapua ʻi he temipale ko eni ʻo e ʻOtua. Fulikivanu, lotu ʻaitoli, fakaʻauha pea maumauʻi e temipale ʻo e ʻOtua. Ko e konga lahi eni ʻo e tō lalo ʻa e puleʻanga Siuta ʻi he 586 BC. Tala mai ko e taimi ko ē naʻa ne aʻu ai ki he tuʻunga ko eni, ʻosi. Pea aʻu ia ki heʻene moʻui, pea mālōlō mei ai. Hopo hake leva hono foha, ʻa Tuʻi Hesekaia. Hopo hake leva ki he taloni. Ko e reform lahi eni naʻe fai ʻe Tuʻi Hesekaia ki he puleʻanga Siuta. Naʻe hopo mai e tokotaha ko eni, pea naʻa ne hanga ʻo fakahaofi ʻa Selusalema mei ʻAsīlia. Fakafoʻou mo fakaakeake ʻa Siuta. Naʻa ne hanga tuʻutuʻuni ki he fatongia ke fai. ʻI he temipale naʻe ʻave ki ai e kau taulaʻeiki. Ko e taha pē meʻa ke nau fai, ke fakahikihiki ʻa Sihova pē taha. Ko e ʻOtua pē ia ʻe taha ʻi he temipale ko eni ʻo Selusalema. Taimi ko ē naʻe tuʻi ai ko ē ʻa Hesekaia, Tuʻi Hesekaia, mahalo naʻe ʻi hono taʻu 25. Pea fai mai, fai mai ʻenau hanga ko eni ʻo fekau leva ʻe Hesekaia, te tau toʻo meʻa lalahi pē, kau taulaʻeiki te mou fakamaʻa leva e temipale. Toʻo e ngaahi meʻa kotokotoa pē ai, mei ai. Nau fakamaʻa leva kātoa e ʻū meʻa ko eni pea ʻave ʻo laku ia ki he vaitafe Kiliti. Pea ʻikai ke ngata ai, toe ʻalu mo e fānau ʻa ʻIsileli ki he ngaahi tafungofunga kotoa pē naʻe fokotuʻu ai e ngaahi lotu ʻaitoli. Holoki pea tutu, momomoiki ʻo aʻu ki he efu. Vahe 31 ko ia, Fakamatala Meʻa Hokohoko naʻe pehē mai leva. ʻI he ongo ki tuʻa ʻa e fekau naʻe ʻomi leva ʻe he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa e ʻuluaki fua lahi ʻaupito ʻo e uite, ko e uaine, mo e lolo, mo e honi, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tupu ʻi he ngoue. Pea mo e vāhenga ʻo e meʻa kotoa pē naʻa nau ʻomi ʻo lahi ʻaupito. Fakatokangaʻi ange, ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻikai ke, ʻoku tau hēhē holo ai. Kūmoa ʻetau moʻui hangē ko e lave ʻa e faifekau. Fuofua holo ai pē tautolu ia he tēvolo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻatā hotau nima ke tau foaki tauʻatāina ki he ʻOtua. Pea tala mai kia tautolu, ʻi hono tolu e māhina naʻa nau kamata ai hono ngaohi e ngaahi tuʻunga, mo e ngaahi fokotuʻunga, pea fakaʻosi ia ki hono māhina fitu. Pea ʻomi he kakai ko eni, kātoa e ngaahi koloa ko eni. Ko e fakamoʻoni eni ʻa e fakaakeake ʻa e puleʻanga Siuta. He naʻe tonu ʻenau foki mai mo fai talangofua kia ʻAtonai Sihova. There was plentiful in the house of the Lord. Ko ʻetau mavahe pē mei he ʻOtua, ko e meʻa pē te tau hoki ai, feʻamokaki pē mei he Mōnite ʻo aʻu ki he ngataʻanga e uike. Ko ʻetau mavahe pē mei he ʻOtua, te tau nōsilini pē ʻo taʻetotongi he ʻaho kotoa pē. Ko ʻetau mavahe pē mei he ʻOtua ʻikai fai hono finangalo, ʻoku ʻi ai e ngaahi mala ʻe hoko. Pea moʻoni ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku ʻomai he folofola. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. ʻIkai ko ha meʻa foʻou eni. Ko e meʻa eni ʻoku ʻomai he ʻOtua. ʻAhiʻahiʻi au. ʻAhiʻahiʻi au. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou look forward maʻu pē ki he taimi ʻoku haʻu ai ki Vahe. He taimi uike ua kotoa pē. ʻOku ou ʻahiʻahiʻi maʻu pē, fai mo fakahū e vahe 10. ʻO ʻave ia ki he tauʻatāina. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha palopalema ʻo e moʻui. ʻOku haʻu pē ngaahi kaveinga kotoa, ʻoku maʻamaʻa pē. ʻOku ʻi ai pē meʻa ke fua ʻaki. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻi lolo. ʻOku ʻi ai pē kiʻi falukunga mahaoa ʻoku kei toe. ʻĒmeni. He koeʻuhi ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tauhi ʻe ia ʻene tafaʻaki. Pea kapau he ʻikai ke ta puke, ke ta puke ʻe taua ʻene koloa, ʻe puke e ʻOtua he ʻikai ke fakaʻatā mai ha matapā kiate kitaua. Fakakolekole mai e ʻOtua, ʻoua, ʻahiʻahiʻi au. He ʻikai ke ngata pē ai, ka te ke nonga, he ʻikai te ke havala, ke ke feleleʻaki holo he ngaahi uki fakamaʻamaʻa naʻe toki ʻosi, naʻe ui ko e Black Friday pe ko e hā. He tala mai kia tautolu, ko e pole kiate koe mo au, ke ta ʻahiʻahiʻi ʻa Sihova, pea ʻe fonu mahuohua ho ngaahi tāpuaki. Count your blessing, name them one by one. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau aʻu mai ki he tōmui e ngāue ʻaho. Fakamālō atu he vahevahe. Pasitia, talanoa mai angē ki he talaʻofa ʻa Kalaisi felāveʻi pea mo e fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fuofua kumi. Mālō. Mālō ʻaupito, Toketā, kae tuku ke u hoko atu ai pē he fakamatala fakaʻofoʻofa mo māʻopoʻopo ko ē naʻe fai ʻe Naitingi pea ko e moʻoni e moʻoni. ʻA e meʻa ko eni ʻoku ou fakatalanoa ko ē ki ai ʻa Naitingi, ka ko e meʻa ko ē ke mahino ko ē kia tautolu, ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki kitautolu heʻetau faitotonu ki heʻene ngaahi fekau ko eni ʻoku tuku mai ko ē kia tautolu. He ʻikai ke haʻu pē ko e paʻanga. It will come to us in many forms. Mahalo pē ko e paʻanga, mahalo pē ko e moʻui lelei, mahalo pē ko e ako e fānau, mahalo pē ko e meʻa kehekehe te nau ʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki kitautolu. Naʻa ha faʻahinga ʻoku nau pehē, ʻoku totongi pē vahe 10 ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haku sēniti pe ʻoku ʻikai, never question God. He koeʻuhi he ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua e ngaahi tafaʻaki kotokotoa pē. Pea ko e moʻoni, ʻa e lava ke tau fakamoʻoni. Pau ki he meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e taimi ʻoku tau faitotonu ai ki hono totongi ʻetau vahe 10 mo ʻave ʻetau ngaahi meʻaʻofa, ke ha meʻa te tau nounou ai. ʻIkai pē ke ha meʻa te tau nounou. ʻI ai pē kiʻi meʻa ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Ka tuku ke u hoko atu ki he fehuʻi ko eni naʻa ke hanga talanoa mai. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni naʻe fakafehuʻi mai ko ē kia Peni. Ko hono veesi ko ē ke huluhulu ʻaki, ko ia mei he tohi ʻa Mātiu, vahe 6 veesi 25 ki he 33. ʻA ia ko e ngaahi veesi eni ko e talanoa eni, ko e hoko atu pē eni e malanga ko ē ʻa Sīsū, malanga ʻiloa ko ē ʻa Sīsū naʻe fai he moʻunga ʻo ʻŌlive, ʻa ia ko ē naʻe kamata he vahe 5, ʻa ia ko e haʻu eni ki he vahe 6, ko e konga eni e vahe 6, ʻalu ai, ʻalu ki he vahe 7. ʻA ia ko e konga eni ʻo e vahe 6, ʻa ia ko ʻetau pehē, ʻoku fakahoko atu ko eni, ko e ngaahi lea kotokotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū ʻi heʻene malanga ko ē naʻe fai ko ē ʻi he moʻunga ʻŌlive. Mātiu vahe 6, veesi 25 ki he 23. ʻA ia te tau kamata, ʻa ia ko e taimi pē ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ki he ngaahi veesi, taimi ko ē naʻa ku sio ai ki he ngaahi veesi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi veesi naʻa nau kamata tatau. ʻA ia ko e veesi 25, veesi 31, mo e veesi 34. Ko e ngaahi foʻi lea eni ko ē naʻe kamata ʻaki. ʻOua naʻa mou tokanga. Veesi 25, ʻoua naʻa mou tokanga. Veesi 31, ʻoua naʻa mou hohaʻa. Veesi 34, ʻoua naʻa mou loto moʻua. ʻOua, ʻoua, ʻoua. Ka te u pehē leva, ko e foʻi lao ia. Ko e foʻi lao ia. Ke tau sio ki ai ko e ʻoua. Stop it. ʻOua. Haʻu hangatonu pē mai Sīsū tala mai. ʻOua te mou hohaʻa. ʻOua te mou tokanga. ʻOua te mou fakakaukau ki ai. Kae tuku kotoa mai hoʻomou falala kiate au. Tafoki mai, pea ke fanongo ki he ngaahi lea ko eni ʻoku ou tala atu, pea ʻe hā, pea te u hanga leva ʻo tāpuakiʻi ʻakimoutolu. Kapau leva kuo kamata ke ke ongoʻi ʻoku ke stress, hangē ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku lahilahi e ngaahi meʻa ʻoku tau nofo pea tau stress ki ai. Ē? Tau hohaʻa ki ai, tau loto moʻua ki ai. Tala mai leva heʻetau ngaahi veesi ko eni, stop it. Pea kapau leva ʻoku teʻeki ai ke ke kamata koe ke ke stress, ka ʻoku ke kei fiefia pē koe ia, pe ʻoku ke kei nonga pē koe. Tala mai heʻetau ngaahi veesi ko eni, don't start. Kapau leva ʻoku ʻikai te ke stress, don't start. Pea kapau leva ʻoku ke stress, stop it. ʻOku talanoa pē mei he aʻusia, ʻa eni ko ē te talanoa ko ē ki ai. Ko ʻemau kiʻi fāmili, ʻalu pē taimi, kuo liliu e ngaahi meʻa kotokotoa pē. Mahamahaki e hoa, ʻikai ke ne kei lava ʻe ia ke fakahoko ʻa e ngaahi ngāue. Toe motuʻa ange ʻa e fineʻeiki, neongo pē ʻoku moʻui lelei pē, pea ne fakatōtōlaʻā pē ʻi he langi lelei mo e langi tafitonga, but she need more care. ʻA ia ko e meʻa leva ko ē ʻoku hoko, ko au, te u hanga leva ʻo tokangaʻi, I have to care for the two of them. Te u tokanga ki he motuʻa, ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fiemaʻu ke fakakakato ia, tokanga ki he faʻē, pea toe tokanga ki homau ʻapi, and then I have to work at the same time. So sometimes it's getting so stressful kia au. ʻA e fai ko ē e ngaahi meʻa ko eni. Pea u nofo leva, he koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e lahi e ngaahi meʻa ia I miss out. Eh? I miss out. Tautautefito ki he miss out e ngaahi houa lotu mo e ngaahi ngāue ʻoku fai, fakafāmili mo e ngaahi meʻa pē. Pea ko ʻeku ako ko ē lēsoni ko eni, I praise God. I praise God. He ʻeku ako ko ē lēsoni ko eni. Ko e fakapapau leva, now I'm going to turn around. Pea u fanongo ki he ʻoua, ʻoua, ʻoua. Fakatokanga mai ʻa e ʻEiki kia au, ʻoua te ke stress, ʻoua te ke hohaʻa, eh? ʻOua te ke puputuʻu. Ke u fulihi leva hoku fale into a house of praise instead of a house of stress. Amen. Koeʻuhi ke hā, ke talangofua ki he fekau, ki he lao ko eni ʻoku hanga ko ē ʻe hoku ʻEiki ʻo tala mai kiate au. ʻOua, he ko au, I will take care of all the things ʻa ē ʻoku ke fiemaʻu. Fakahokohoko mai leva ʻetau ʻū veesi he. Fakahokohoko mai. ʻOua te ke tokanga ki ha meʻakai te ke kai. ʻOua te ke tokanga ki ha meʻakai te ke inu. ʻOua te ke tokanga ki ha kofu te ke tui. Way back then, ʻoku ou tui au ē naʻe fuʻu moʻoni ʻaupito e ngaahi fakatokanga ia ko eni. But now, we got heaps of food. Lahi e meʻakai, lahi e meʻa inu, lahi e vala. But are we satisfied? No. Tau kei tokanga pē tautolu ki ha meʻa ke kai. ʻE fele pē meʻa ke kai. Te u fie kai pē au ki ha foʻi paka. Te u fie kai pē au ki ha foʻi māsolo. Te u fie kai pē au ki ha foʻi kili paku ko ē ʻo ha kiʻi puaka naʻe tunu, hūfanga he fakatapu. Never satisfied. ʻE lahi pē meʻa ke inu, te u fie inu pē ha kiʻi ipu uaine, te u fie inu pē ha kiʻi kapa Coca-Cola, te u fie inu pē ha, kae tuku ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ko ē ke u inu ko ē ke moʻui lelei hoku sino. Lahi pē vala, but are we satisfied? No. Te u kei kofu foʻou pē ʻapongipongi, ka fai ha meʻa ʻe fai, te u toe ʻalu pē au ʻo ʻomai e vala, te u toe ʻalu pē au kumi mai sū, pea kuo fakaʻau ke ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he fale, ke tānaki ʻa e vala, tānaki ʻa e sū. He koeʻuhi ko e hā, we are never satisfied. Ki he ngaahi meʻa ko eni. Tala mai leva kia tautolu. Tala mai leva kia tautolu he ngaahi veesi ko eni. Kapau leva ʻoku ke hohaʻa, hū ki tuʻa. ʻAlu ʻo sio ki natula. Sio ki he fanga kiʻi manupuna. Mo ange sio ki ai pe ko e hā te mou ō atu ki he fanga kiʻi manupuna, nau siʻi tangutu mai, lonely, sad, pea ʻikai pe ko e hā, they don't have any food. Ka, mo ʻilo kapau te u ʻā hengihengi he pongipongi, pea u ʻalu ki tuʻa ʻo fai haku kiʻi fakamālohisino. ʻOsi ʻi ai e manupuna ia at our backyard, ʻoku ʻi ai ʻemau fuʻu ʻakau lahi ai. ʻOsi ko e hā ʻenau meʻa ʻoku fai, they were singing, they praising God. ʻA e manupuna ia ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka u ʻā ʻo hā, ʻo stress. Tala mai he ngaahi veesi ko eni. Ko koe, ko e tumuʻaki koe ʻo e fakatupu. Kapau ʻe hanga he ʻOtua ʻo tokangaʻi e kiʻi manupuna, fēfē koe? Kapau ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakateunga ʻa e lile mo e ngaahi matalaʻiʻakau ʻoku ʻikai ke nau ʻi ai hanau haʻanau fale ke nau filofilo ai, pe ko haʻanau fale ke nau hanga tāvalivali ʻaki honau ngaahi lanu mo e ngaahi meʻa. Ka mou tala mai kiate au, ʻoku laka ange ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi matalaʻiʻakau mo natula ʻi he ngaahi fuʻu kofu ko ē ʻo Solomone ko ē naʻa ne tui ko ē hono teunga fakatuʻi. Laka ange ia. Pea mou ō ʻo sio ki ai. Ko hai naʻa ne fai ia? Ko au, ʻo Sihova. Ko au ko ē ʻoku ou tala atu ko ē, ke ʻoua ko ē te mou haʻa. Ke ʻoua te ko ē mou haʻa. Kae hā? Ko e fekau eni. Tala mai kia tautolu, seek me first. Kumi kiate au, fuofua kumi kiate au. Pea hā? Pea te u toki hanga leva ʻo tānaki atu e meʻa ko ē ʻoku mou fiemaʻu. Tānaki atu ē, tānaki atu e meʻakai, tānaki atu e vala, tānaki atu e meʻa inu, tānaki atu e moʻui lelei. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau nofo ko ē ʻo stress ko ē ki ai, hanga leva he ʻOtua ia hā, hanga ʻe ia ʻo ʻomai. Naʻa tala mai, ʻoua te ke nofo hohaʻa ki ʻapongipongi. Ko e lea totonu, ʻoua te ke nofo koe ʻo hohaʻa ki ʻapongipongi. He ʻoku hā? ʻOsi feʻunga pē ngaahi meʻa ko ē ʻaho ni ke ke hohaʻa ki ai. ʻOua te ke toe hohaʻa koe ki ʻapongipongi. Ko ʻapongipongi, ʻoku ʻi hoku ʻaofinima, ʻapongipongi. Our future is in the hand of our master. And our master knew our future. ʻOku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo ʻiloʻi hotau kahaʻu, ka ʻoku hā? The hands of our master. ʻA ia ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo tala mai kia tautolu, seek me first and I will bless you. Pea te u toki hanga leva au ʻo fakakakato ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu. Let this year, 2023, hoko ia ko e taʻu ke tau fonu mahuohua ai ʻi he ngaahi tāpuaki. He ʻoku hā? Hanga ʻe he siasi ʻo fokotuʻutuʻu mai ngaahi meʻa ko eni ke fakaʻaliʻali mai kia tautolu ki he siasi, fakaʻaliʻali mai ki he kāingalotu, ko e ngaahi founga eni ke mou moʻui ʻaki. ʻA e ngaahi founga ko eni, ʻa e ngaahi talaʻofa mo e ngaahi fuakava ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fai mai kia tautolu. Fanongo ki ai, talangofua ki ai, pea hā? Tuku ki ho loto, pea hā? Pea fai ia. Pea hā? Hoko e taʻu ia ko eni ko e hā? Taʻu fonu tāpuaki, taʻu monūʻia kiate kitautolu ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui. Fakaʻatamai, fakasino, fakalaumālie. ʻE hanga he ʻOtua hā? Hanga he ʻOtua ia ʻo tāpuakiʻi kitautolu. All we need to do, seek him first. Pea hā? Toki tuku leva ki ai ke ne hanga ia hā? Fakakakato e meʻa kotoa pē. Mālō Toketā. Thank you, Pasitia. Mālō ʻaupito, fakamatala mahino ʻaupito, ʻaupito. I think, fakamolemole ke talanoa mai ange ki he natula kovinānite pea mo e ʻOtua. Ko e hā ʻene tafaʻaki, pea ko e hā ʻetau tafaʻaki ʻa kitautolu. The bilateral covenant. Ko e māfana lahi ʻaupito. Mālō Pasitia, pea ko e māfana lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he ʻofa kumi mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Mahino kiate au e tafaʻaki ʻa e ʻOtua ne fakatalanoa mai kia Pasitia. Ko hai te ne toe leʻeia ʻa e pule aoniu ʻa e ʻOtua? Ko hai ʻe toe fakafehuʻia ʻa e tuʻi lelei taha pē ʻa e ʻOtua? Ko hai te ne fakafehuʻia ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu? Ko hai te ne fakafehuʻia ko e ʻOtua ia ʻoku poupou lelei mo fakatolonga kiate kitautolu? Ko hai te ne fakafehuʻia ʻa e tokotaha kanokato ʻoku fie kovinānite mai mo au mo koe ko e angahala e moʻui ko eni? Pea neongo kotoa eni ko e fakamoʻui, ko e kelesi ʻikai makatuʻunga ia haʻatau ngāue lelei, ka ʻoku ʻi ai pē ʻeta tafaʻaki, pe ʻoku ʻi ai pē ʻeta kaunga ki he fepaki ʻi he vahaʻa ʻo e lelei mo e kovi, ʻi he fuʻu māmani ko eni ʻoku tau fokotuʻu ai. Ko ʻetau ngāueʻaki ʻa e meʻaʻofa toputapu ko eni naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻa e tauʻatāina ko ia ʻo e fili. Pea ʻoku ʻikai ha hekeheka fungaʻā ia ai. ʻIkai ha hekeheka fungaʻā. Kuo pau ke tau fili ki he taki pea mo e fakahinohino ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tau talangofua ki he meʻa kuo ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau fai. Kapau ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ke tau tauhi ʻa e Sāpate, tauhi. Pea kapau ʻoku fekau mai ʻe he ʻOtua ke ʻoange ʻetau vahehongofulu, ʻave ia maʻa Sihova. He ko e kupuʻi lao fakaʻotua eni. He ʻikai te ke toe haʻu koe ʻo ʻomai haʻo loea ongoongoa ke ne loeaʻi e kupuʻi lao ko eni. He ko Kalaisi ia ko e loea. Kapau ʻoku tau ʻofa ki ai, fai ʻene ngaahi fekau. ʻE maumau taimi ʻetau kalanga, pehē mo pehē mo pehē, ka ʻikai ke tau fai hono finangalo. ʻOku maʻamaʻa pea faingofua, he tala mai kia tautolu, ko ʻene kelesi malava meʻa. Ko e konga ia ʻoku haʻu pea mo ʻene kovinānite. Sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Neongo ʻeta taʻetaau mo e taimi lahi ʻe ʻikai ke ta fai ki heʻeta kovinānite mo e ʻOtua. Hanga leva ʻe ʻUluaki Sione vahe 1 veesi 9 tala mai kia tautolu, kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu ke fakamolemolea ʻetau ngaahi angahala, mo fakamaʻa ʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Ko e kelesi malava meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻI he haʻi ʻaki ʻa e kovinānite ko eni ʻoku ne ʻomai. ʻEta fefuakavaʻaki mo e ʻOtua, ʻa e tauhi Sāpate, ʻa e fakatupu, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa ʻene fakatupu. Manatu ki he ʻaho Sāpate, ke tauhi ke māʻoniʻoni. ʻOua naʻa toe ngalo ia moutolu haʻa tangata ʻa e fekau ko eni. Ko e fekau eni mei ʻAtonai Sihova, ko e fekau eni mei he fakatupu. Ko e hā te tau fakakuikui ai mei heni? ʻOku teʻeki ke liliu ha folofola ʻe taha ʻa e ʻOtua. Ko ʻene ʻomai. Tatau he kuohili, lolotonga ni, pea mo e kahaʻu. Tala mai kia tautolu ʻe 2 Fakamatala Meʻa Hoko, vahe 7 veesi 14. Pea kapau ʻe fakavaivai mai ʻa hoku kakai, ʻoku ui ʻaki hoku huafa, pea nau lotu. Fanongo. Nau lotu. Kumi ki hoku fofonga. Tafoki mo honau ngaahi hala kovi. Pehē te u toki fanongo ki mei he langi, pea te u fakamolemole ʻenau angahala. Pea te u fakamoʻui ʻa honau fonua. ʻOtua ʻaloʻofa lahi. ʻOtua fai meesi. ʻOku ne fakaʻali mai ngaahi tāpuaki kia tautolu. Pea toe lī mai pea mo ʻene kelesi. Kelesi lava meʻa. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke tapeva, pe te ke humu, ʻoua naʻa ke nofo ai. Tuʻu ki ʻolunga. Hanga ki he kolosi. Ke fakamoʻui. Ko ia pē taha te ne ʻoatu ʻa e moʻoni, pea mo e angatonu, pea mo e fakamolemole kiate koe. ʻI heʻene kei taimi. ʻOua naʻa ke toloi lolo. Talangofua kiate ia. Fanongo kiate ia. Pea ke talangofua ki he ngaahi fekau kuo ne ʻomi kiate kitautolu. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi, pea mo e mālohi, pea mo e mafai kovi ko eni. Fakatauange pē, ʻe hoko e ngaahi fetalanoaʻaki ʻo e efiafi ni, ke ne hanga fakalotoa kitautolu, ke tau toe fekumi ange ki heʻene folofola, pea mo ʻene ngaahi fekau. Kapau te tau tafoki mo fakavaivaiʻi kitautolu. It's really hard to humble ourselves. Fakakolekole pē eni ia, pea mei he ʻOtua. Kātaki fakavaivaiʻi muʻa ʻetau moʻui. ʻA kitautolu ʻoku tau ui ʻaki hono huafa. ʻA ia e lotu ke moʻoni. Kumi ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea tafoki mei he ngaahi hala kovi. Ko e kovinānite ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai mai kiate kitautolu. Faingofua ʻetau meʻa ʻoku fai. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Kei mālohi pē ʻetau fili ki he mafai pea mo e kovi ko ia ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo fakainu ʻaki kitautolu. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOleva mo tatau mai. ʻAi pē ha taki miniti ʻe taha. Ke mo ʻai mai pē muʻa ha kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou, nai e Pasitia, kamata mai pē meia koe. Te u fakaʻosi mai Naitingi. ʻA pē ha meʻa, lea tuku, fekauʻaki pea mo e lēsoni ʻo e uike ni. Pea toki kole atu pē kiate koe Naitingi ke fai mālō tuku. Fakamālō atu Toketā, kau kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou atu pē ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni. Ko e fakakolekole ia kiate kitautolu kāinga. ʻI he lēsoni mahuʻinga kuo tau ako ki ai, tuku muʻa ke tau hoko ko e kau tauhi faitotonu maʻa e ʻEiki, kae ʻoua kuo ne foki mai. Mālō. Mālō ʻaupito. Sai, mālō. Ko lolotonga ʻetau talanoa ki he lēsoni ko manatuʻi e kiʻi tau ʻe hiva ko eni, but for me, mahalo te ne sum up e ngaahi meʻa lahi. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻetau moʻui ʻoku tau ʻikai fanongo, ʻoku ʻikai ke tau talangofua. Pea ʻoku haʻu leva e stress mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko e kiʻi foʻi chorus ko eni ʻoku pehē, "Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey." Amen. Amen. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻaʻaku ʻi he efiafi ni. Mālō. Pea pehē ʻetau lotu fakaʻosi ʻi he taimi ni, fakamolemole. ʻEiki lelei, ʻoku mau ui koe ko e lelei. He ko koe ko e lelei, pea mo e lelei taha ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau hualela ʻaki ho hingoa ʻOtua. Pea mau ongoʻi ʻoku tuʻutuʻukina ʻemau moʻui ʻi ha ʻOtua fai kovinānite, pea mo tauhi kovinānite faitotonu ki ha kakai ʻalu mo foki pē mei he ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻi he pōpoaki kakato pea mamafa ʻo e efiafi ni kiate kimautolu, ke mau ongoʻi ʻa ʻemau ofi ki he ʻAfiona ʻi he kiʻi konga siʻi ʻo e koloa kuo ke ʻomai kiate kimautolu ke mau tauhi. Pea mahino kiate kimautolu ʻa ʻemau tauhi ke fai kiate koe. ʻOku ʻikai ke ke masiva ko e ʻOtua ha meʻa. Ko e ʻOtua koe ia ʻo e fakatupu. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e loea ʻiloa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke folofola pea hoko. Pea ʻoku ke hoko ko e toketā ʻiloa. The greatest physician of all. Pea ko hoʻo fai tafa hūfanga he fakatapu ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻilonga pe ko ha patepate ʻe taha. Tālunga mo kimautolu, ne mau ʻai e faʻo ki ho nima, pea mau tutuki koe, pea mau hokataoa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻilonga pē ia. Mau kole fakamolemole kiate koe ʻOtua. Naʻa kuo ʻi ai haʻamau ngaahi laka ʻe ʻikai hoa mo taha, pea mo e ʻAfiona. Mau tō ʻi ho lalo kolosi he efiafi ni ʻo mau kole fakamolemole. Fakamolemoleʻi kimautolu, he ko e kau angahala. Tali kimautolu ʻo hangē ko ia ko e tangata kaihaʻa. Tataki kimautolu ʻaki hoʻo folofola, pea ke fakamaama ʻemau moʻui ke mau nofoʻi pē kiate koe ʻOtua. Mau falala kiate koe. ʻE ʻikai ke toe ha toe fiefiaʻanga heʻemau moʻui, ka ko ʻemau talangofua mo ʻemau falala ki he ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻa e poupou pea mo e felāuaki pea mo e fetalanoaʻaki ʻo e efiafi ni. Tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona pea ke fou ai ha fakamoʻui ki he ngaahi laumālie ʻoku nau fanongoa ʻa e polokalama. Kau foki ʻa Peni pea mo e tākikina ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Tuku ke mau fāʻūtaha pea ke mau falala ki he ʻAfiona, pea ke mau hiva fakataha, ko koe ko homau Huhuʻi, pea ke haʻu ke fakamoʻui kimautolu. Amen. Tataki ʻaki kimautolu he pō ni pea ke ʻomi ʻa e mohe nonga. Hoko atu homau ngaahi fatongia pongipongi na, pea ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻaki eni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.